Sou an häerzlech wëllkommen an engem klenge Spillchen mam Rabio. Moien, hei ass de Rabio an op der anerer Säit ass de Teikel, wéi all meng Hey. Zuschauer. An jo, wat soll ech soen, wann der meng Vue wëllt gesinn, da kommt bei mech, wann der dem Claudio, dem Teikel seng Vue wëllt gesinn, da gitt op dem Teikel säin Kanal, deen ass och A wann ënnen. der dem Dan seng Vue wëllt gesinn, dann gitt op säi Kanal a wann der meng Vue wëllt gesinn, dann gitt, kommt bei mech. Ja. Ja, Den ass- so ziemlich das, wat du gesot hues. Ja, genau. äh, ech verlinken den äh, Herr Teikel natierlech hei ënnen den Kommentaren. Hei Mm. ënnen do bei den äh, wéi, wéi nennen dat nach méi? Beschreibung. Äh, Besch bei der ja. Beschreibung, genau. Äh, ja, ech géif soen, mir spillen haut Age of Empires HD Edition. So als klengen Sockmol, äh, Sockmol Ausgabe. Dat wäert wahrscheinlech sech iwwer 5, 6 Parts zéien. Ja. So, Äh, ja. äh, Här Rabio, dann erklär mir so e bëssen mol, ähm, wat mir haut esou maachen. Äh, ech Ma- muss lo, ich bin bereit drécke, gell? Moment, Moment. Fir d'éischt kanns Ja. du da hei ähm, bei zufällig, kanns du riets neben drun eng ganz bestëmmten Ra Rass, Lännerart, Mënschheet Okay, okay, ech gesinn, ech auswielen. gesinn. Ech maachen einfach zufällig. Das ist mir selbst von egal. Ja, ma ech hunn hei nach Saachen anzestellen. Ech kann hei Ja, du wëlls Mongol. Küste, Ähm, alle Beispiel. Technologie, Technologien, soll man dat dann? Oder Bevölkerung 200, Ja. Schwierigkeit sehr leicht, okay. Äh, Noch nee, keine- Sheets machen wir ähm, aus. Spieler auf Spieler aufzeichnen. Nee, ich mein, da brauchen wir net. Mhm. Äh, Geschwindigkeit festlegen brauchen wir och net. Schwierigkeit sehr leicht, ja, da brauch. Bevölkerung man ich awer gär e bësse méi héich. Well ech hun schon bei den Ja, mach aneren du. Tests, wou ech es gemaach hunn, relativ gemierkt, dass ich relativ no un déi 200, 300 kommen. An ähm, ja, das halt spillmäßig musst du halt Sache sammelen. E kleng Tipp am Viraus, Holz ass mega wichteg. Okay, An ich dono verstehe kënnt das. an dono kënnt Iessen. Dat sinn déi zwou wichteg Okay. Saachen. An dono kënnt Gold an dann Steen. Steen brauchst du bal guer net, gell. Nëmme Okay. fir eng steene Mauer ze maachen an dono fir däin ähm, Weltwonner ze bauen. Mhm. Okay. An soubal d'Weltwonner fäerdeg ass, huet deenjenigen gewonnen. Dat heescht, da muss du ungräife goen. Ah, okay. Okay, okay. Also Ech muss och eng Arméi bauen. Ja. Also, mir, muss, mir, mir bekrichen eis géigesäiteg. gutt, gutt. A wéi gesot, Okay. Holz ass dat Wichtegst de Moment. Wierklech. Oh, das ist Äh, okay. ja, ech muss souwäit déi wichtegst Saachen erkläert hunn. Da gi mer mol op Ich bin bereit. Ja, ech bin och bereit. So. An dann starten mer d'Spill. A mir waarden am Ufank zwou Sekonnen, bevir mer iergendeppes maachen. Fir wat? Well soss crasht d'Spill. Oh. Ass dat sou. Sou, elo kënne mer ufänken, okay? Okay, dann. Sou, ech maachen dann direkt, du gees hei direkt, déi zwéi direkt dohinner. Du mëss hei. Ass e bësse wéi Starcraft, oder? Äh, Starcraft, ja, ja. Ech hätt lo éischter gesot wéi äh, Korsak. Dovunner fënnt der Ja. Ech hunn eng Kéier e Soggemol vun Korsak gemaach. Wann der dat, dat ass en ähnlecht Spill wéi dat heiten, wann der dat wëllt eng Kéier gesinn, ech maan et hei uewen an an den i, an d'Infosbox. An dann äh, kënnt der dat gären eng Kéier unkucken. Ech hunn sou Spiller an sech gären. Mee Starcraft ass mer do bëssen ze. Ja, So- futuristisch. Mo net futuristesch, mee ze schwéier schon bal. Ich verstinn et net ganz, Da- dass das dat dat. Das, äh, ach, das ist net mol sou schwéier, mee kann hart ginn awer. So. Okay, ah, ech hunn scho kapéiert, wéi et funktionéiert. Äh, du. Ja, Holzer, maach du mol. So, du hues och schon een Ritter direkt am Ufank. Mhm. Mat Mat dem, dem kann ech erkunden. genau, mat dem kannst du erkunden. Dat mar also och ëmmer relativ äh, wertvoll fir dann Rohstoffer ze fannen oder so. Ech mengen ech hu schon fonnt. Oh, ech hu souguer Bësch fonnt, dat ass gutt. Oh jo, ech hunn e Bësch fonnt an net mol kleng. Äh, da kommen wir nach zwee Baueren. Ah, wat och nach ganz wichteg ass, bau der Haiser. Well du kanns nëmmen pro Haus 5 Leit maachen. Okay. Haiser bauen ech. Ähm... Hoppala. So, bei mir ginn schon Häuser benötigt. Die bauen wir dann. Wie bauen ich dann Häuser? Ma das direkt, wann du op Bauer drécks an dat éischt auswielst. Op e Bauer, hä? Ja, du hast jo Baueren do. Oder Leit, Bewunner. Ah, ja, okay. Déi Saache bauen. Ja. Mat deenen kanns du dann och dee Moment äh, Haiser bauen. Okay, dat heescht, ech klicken einfach een un an dann. Ech hu grad, also wann der Äch Nee. iwwer den Tony grad iwwerrascht hutt, ech si grad an Battlenet ugeschriwwe ginn. Mee natierlech, sou professionell wéi ech sinn, hunn ech vergiess auszemaachen. Ah, ech hunn och vergiess mäin auszemaachen. Sinn awer net ugeschriwwe ginn. Ja, naja, ech awer. Ähm, nee, ech lesen dat dono réischt vir. Awer wéi gesot, hei uewen iwwer mer, iwwer der Cam gesitt der d'Ressourcen, déi mer hunn. Also déi ech mol hunn. Äh, kleng Leck, oh nee, okay. Uewen lénks, ne? Genau, do sinn d'Ressourcen, déi s du hues. Ech hunn nach kee Gold virkommen gesinn. Fuck, man. Ech hu scho Gold fonnt. Ech nach net. Also wéi bauen ech Haiser, sees de? Ma direkt den éischten Dingens. Direkt den éischten Dingens, ja mee. Du bass präzis, mein Här. Ja, du dréck, drécks op Bebauer. Dann hues du ënne lénks äh, Gebäude. Ah ja. An dat ass direkt dat éischt. Mühle. Ja, Mühle muss du och hunn. Wat bréngt mir déi? Ech bauen einfach mol eng. Mühle an dono e Feld anlegen. Am beschten niewent der Mühle. An dann riets niewendrun kanns de der Kasernen bauen. Nicht genügend Holz. Wéi vill Holz brauchs du? 175. Äh, da. Waart, da baus du mir dat doten hei uewen hin. Du baus mir nach Haiser. Okay, Militärgebäude reparieren. Ah, ech hu Gold fonnt. Oh Gott sei Dank. Eigene Einheit entfernen. Ja, da muss um Einquartierung. So, da brauche ich Schon mal eng Mille gebaut. Genau. Ah, hei, Feld. An du kanns och Déiere fannen, déi kanns du dono och Ja. schlachten, fir Iessen ze kréien. Kann ech déi net züchten? Äh, ech hätt nach net erausfonnt wéi. Wéi maachen ech dat, äh, wéi kéint, wéi kéint ech dat da maachen, dat méi Leit kommen? Muss ech do iergendeppes maachen? Ja, du muss op, de, op däin Haaptgebai do drécken. Op mäin Haaptgebai, ja. An do kanns du dann ënne lénks äh, Dorfbewohner erschaffen. Ah jo, okay. Also fir meng Zuschauer, ech hunn dat nach ni gespillt, ne? Ja, dofir ass Dohier fann ech ech fannen dat fann ech gutt. nach méi interessant. Ech fannen et och gutt, dass du nach ni gespillt hues, sou kann man och d'Leit, déi grad nokucken, och erklären. Déi verstinn dann och. Voilà, genau. Wéi gesot, ech hunn d'Spill schonn lo haut zweemol gespillt, ëmmer zweemol iwwer zwou Stonnen, also et mécht mer scho richteg Spaass, also. Ah, ech kann nëmmen 3 Stéck gläichzäiteg äh, erschafen. Nee, du kanns der méi erschafen, mee wahrscheinlech hues du Ja, mee entweder gläichzäiteg. Nee, du kanns och méi, méi Leit gläichzäiteg erschafen, mee wahrscheinlech hues du keng Nahrung am Moment. Oder net méi genuch Nahrung. Also ech hunn am Moment 3 Felder gebaut, äh, ob Ja. dat lo irgendeppes. Ja, mee muss och Leit drop beschäftegen, ne? Muss och äh, pro Feld kanns de ee Bauer drop maachen. Also ech hunn 3 Felder an do äh, dee këmmert sech awer am Moment ëm zwee Stéck. Awer normalerweise ass ëmmer een pro Feld. Sou hunn ech dat gemierkt. Okay. Komm, mach e platt. Mach platt. Stierf net. Géi net futti. Ass so gebliert. Sou, du mëss mer hei sou een Steinbruch heihinner, dass du Gold sammeln kanns goen. Äh, dann brauch ech erëm demnächst méi Leit Sinn déi? fir d'Nahrung. Okay, du baus mir lo eng En Haus. Déi Sprooch déi se och schwätzen. Ja, dat sinn so, so, so komesch Wierder aus den Sproochen, wou s du hues, gell? Meng, Ja, ja. meng schwätzen so e bësse mongolesch. Et steet lo niergendwous leider wéi eng Déngen et sinn. Ech hunn. Ja, ech weess. Ass den drëtte Symbol vun uewe lénks Gold oder wéi? Genau. Ah, ech hu schon 180. Ja, ech hunn schon e bësse Gold ausginn. Well ech schon eng, zwou Saache verbessert hunn. Mee ech soen, wann s de méi, méi wäit erankënns, wat besser geet, ne? Wéi gesot, wéi gesot, dat Wichtegst ass, op deng Nahrung oppassen an dono Holz sammelen. An dann nach Haiser bauen. Well Nahrung ass dat Wichtegst, du kanns nämlech keng nei Leit an, äh, maachen. Ouni Holz kanns du Mhm. nämlech näischt bauen. Dofir Nahrung, Holz an dann Haiser. Okay. An bei der, bei denger Mill kannst du anstellen, was op deng Mill drécks. Mhm. Äh, du hast äh, uewe riets an denger Mill, Ja. an dem klenge Feld, Feld neu erste neu sehnen. Kost, kasst 60 Holz. Wann du dat mëss, dann machen deng Bauer automatesch nei Felder. Mee kasst natierlech 60 Holz, ne? Du kannst et och selwer Ja. maachen. So. So, ähm. Ech hunn net genügend Nahrung. Ja, wéi gesot, muss de Ah. mat denge Felder kucken. Okay, so kréien ech. An dono kanns du och nach Fëscherbooter maachen. Äh, déi ginn dann och nach eng Kéier, muss du dann extra unklicken, dass de bei bestëmmte Fësch äh, bei op der Map gesäis de, wann du dono um Waasser bass, gesäis de op der Map sou kleng Fëscher, grouss Fësch an esou weider. Muss du dann deng Fëscher dohinner schécken, Fëscherbooter dohinner schécken. Okay. An du kanns och Kriegsschëffer bauen an esou weider, Handelsschëffer. Wa mer zu méi wieren, ech geet maximal bis zu 8, kënne mer och ënnerteneen handelen. Mat ënnertenee Fridde schléissen, ne? Ja, ah, okay, kann een dat och. Ja, dat Oh, dat ech hunn hei dat ass cool. iergendwelch Bieren. Ja, déi kanns du ansammeln, dat ginn och Ier, dat gëtt och Iessen. Muss Okay. muss de Bauer dohinner schécken, dann dee sammelt dat dann fir dech an. Okay. Ne, ech, ech mengen, dat, dat, dat wär eng Kéier cool, wa mer sou méi wären. Da kéinte Da muss mer, mer d'Jongen einfach mol froen, ob Ja. se. den, den Joël huet et jo, Keksi huet et och, dat Däitscht huet et Mhm. och. An den Dylan huet et och. Okay, wou gesinn ech, äh, wéi vill Nahrung ech hunn? Ma uewen lénks dat zweet. Dat De zweet, Mais, dat heescht de Mais, 70. de Maiskolben, genau. An ech brauch. Pro Wir Bauer. müssen mehr Häuser bauen. Okay. Dann bauen wir mal ein paar Häuser. Ja, ech hunn, äh, ech hunn der schon extrem vill gebaut. Du, du Ja. baust lo. Du. Ja, ech net ech. Äh, du muss mer och nach ee Feld wann ech gelift. Hm, Du musst mir hei nach ein Haus. Äh, du gehst mal noch Holz sichern. Ah, komm, du kannst mir auch So. mal ein Feld bauen. A wéi kann ech äh, mäi Gebai oprüsten? Dat kanns du nach net maachen. Du kannst äh, dono kannst de äh, klick mol eng Kéier op däin Haaptgebai, wou deng Baueren Ja. rauskommen. Ja. Do ënnen hues de Feuer oder Faudralzäit. Dat ass déi nächst Ebene, wou du kanns an anschalten. Da kriss du erëm nei Gebaier an esou weider. An deng Gebaier ginn och eropgelevelt. Äh, Mee dofir brauchs du 500 Nahrung, fir dat ze maachen. okay, ja. An esou Zäite ginn et der 4 verschiddene Stéck. Bis zu Imperialzäit. Also hei ass ee Bauer, dee këmmert sech grad am Moment ëm zwee Felder, ne? Ja, ech hunn elo ee pro Feld ee Bauer. Geet méi schnell, fannen ech. Kënns du zimmlech op dat nämmlecht raus, mengen ech. Ja, ech sinn bei Kazakh gewinnt, äh, seng 60, äh, 60 Bauere bei engem Feld stoen ze loossen. Wat, wat kann ech mat, äh, mam Gold maachen? Äh, äh, Saachen oprüsten. Zum Beispill dono kriss de äh, eng Schoul oder wann du eng, eng Kaserne mëss, fir deng Leit weiter auszebilden, brauchst du Gold. Okay. An dono will dein, fir dein Weltwunder ze maachen, brauchst du och Gold. Okay, ja. Ja, an weil am wichtigsten ass halt fir deng Saachen opzerüsten, brauchst du extrem viel Gold. A mat wann du Punkt drécks, gesäis du deng Baueren, déi déi näischt maachen. Op Punkt? Ja, Punkt, wann du Punkt drécks. Wann du keng hues, da geschitt näischt. Wann du welch hues, déi näischt maachen, dann gëss du do direkt mat der Kamera dohinner ge gemaach. Moment, Punkt. Wou Punkt? Op Punkt, op der, der, op der Tastatur. So ein Hockey-mäßig. Du këmmers dech, këmmers dech ëm d'Holz, ja. An déi nei Baueren schécken ech lo och Holz sichen. Okay, dat geet hei virun. Du këmmers dech och ëm d'Déngen hei. An dono, wann s de mat der Zäit méi no vir gees, kanns du och, kanns du och iergendwann Priesteren maachen an déi heelen deng Leit. Wat leeft? Äh, Do ass lo ee Feld verschwonn. Genau, do muss du dat nei unpflanzen. Drécks op däi Bauer an eng Kéier rietsklicks op dat Feld. Moment, ech hu lo op mäi Feld gedréckt, mee et geschitt näischt. Nee, man muss op de Bauer drécken. Fir d'éischt muss de Bauer auswielen. Okay, Moment. An da muss de Rietsklick op Feld maachen, wat net méi. Wat net méi do ass. Geet et? Hues du et rausfonnt? Ja, hunn et rausfonnt. Okay. Äh, nee. Si grad op Steam ungeschriwwen gitt, hunn ech mech natierlech och net offline gemaach. Si gaangen opzehuelen, deet mer leed. Nee, ech si grad gefrot ginn, ob ech op Loscht op MW3 hunn. MW3? Jo. Okay. Modern Warfare 3. Call of Duty, fir déi Leit, déi et net wëssen. Ja. Nee, am Moment hunn ech keng Loscht op Schéisspiller. Ech hu keng Loscht op Overwatch. Ähm, ja. Voilà, lo waarden ech hei, bis ech genuch Nahrung hunn. So, lo bauen ech mir mol lo eng Kasern. Nee, en Hafen. Dat wär nicht genügend Holz. Wéi vill brauch ech? 150 Holz. Well ech schécken elo grad Leit fort, déi erkunden ginn, dass de Claudio mol vläit fannen. Natierlech wäert ech net direkt fäerdeg maachen, soss ass et jo domm. Dat ass jo domm, wann ech en direkt fäerdeg maachen. Oh, ech gi grad vun zwee Wëllef ugegraff. Ähm. Ech komme mol net bis bei de Claudio. Meng Sache, meng Leit ginn ëmmer ënnerwee vun Wëllef ëmbruecht. Pah. So. Een huet et iwwerlieft. So, Gebäude, äh, Militärgebäude. so, elo hunn ech genuch Nahrung fir déi zweet Wat Epoch ass ze kommen. Aussenposten? Fir wat brauch ech deen? E steet normalerweis ëmmer ënnendrënner. Kaserne bauen, 175 Holz. Okay, brauch nach e bëssen Holz. Well ech kéint nach, ech man mal lo nach, nee, man kann ich mal keng Bauere man, dann mach ich mal nach e puer Kasernenleit hei. Ech hunn net genuch Nahrung. Okay, muss, muss ich warten.